gagal seperti bosku, lemah dia. Ada bus LS. Wih, asapnya. Asapnya gawat sekali. 2 Trinton. Wis sangat rapat-rapat. Sangat rapat-rapat. Iya, nggak minggir, tabrak. Gawat sekali. Main. Harus berhenti. Sabar dari atas. Gagal ya di situ. Dari sana ya. Mercy dam ya, ini truk trailer. Diesel ya teman-teman. Fuso yang mengeluarkan asap hitam tadi ya bosku, yang di pinggang Bukit Kodok kehabisan napas, dan akhirnya truk Fuso coklat ini menyerah dan ditarik dengan 1 unit dump truk yang bermuatan, dan kernet pun di bawah sana ataupun teman dari truk Fuso ini mengawal truk saat menanjak dan ditarik ya bosku.
ada pilihan lain selain ditarik daripada berisiko yang sangat besar. Dan di depan sana ada satu unit truk tangki yang berhenti ya bosku, memperbaiki di tempat istirahat truk di dekat pos tanjakan Bukit Kodok ini. Oke, selamat juga truk Fuso coklat. Alhamdulillah